สวัสดีครับ นี่เป็นการเทสครั้งที่5ละหวังว่า ครั้งนี้เราน่าจะไปได้สวยนะฮะโอเคอันนี้ก็เป็นการทดสอบไงโอเคนะครับเราสามารถที่จะส่งมินิฮาร์ดได้นะ นี่เห็นไหมเออทำแบบยก2 นิ้วก็ได้ เงี้ยหรือนิ้วโป้งเราไม่เหมือนนิ้วโป้งชู2 นิ้วดูสิมาไหมโอเคปล่อยลูกโป่งดีครับตอนนี้กำลังทดสอบกันอยู่นะครับ เพื่อที่เราจะได้สามารถทำรายการพอดแคสต์ได้อย่างราบรื่นโอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบสกรีนแบบเต็มจอดูดูสิจอสิว่าไปแล้วก็นี่เป็นเกมไม่อยากดูเกมแล้วอยากดูอย่างอื่นมั้งดูนี่ดีกว่านี่พี่คนนี้เขาชื่อฟิลิกซ์ changing the entire game. My name is Felix. Welcome to What About It. Let's dive. คนนี้นี่เขาเป็นคนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอวกาศ advanced rocket program. We have a lot of Starship info to cover today, so let's just get right to it. Flight 6 was truly remarkable, and while we were able to get some incredible footage, SpaceX released some footage showing their own truly unbelievable views. This includes a similar shot to the one we got just after Flight 5 of the landing flip and burn from the buoy, which gives us a pretty good look at how beat up the ship was after re-entry. Look at it. This only goes to show just how resilient Starship is as a vehicle. Interestingly, there is a section along the ship's heat shield that appears to be almost entirely missing, just baked away. Given that the ship survived the re-entry, these tiles most likely fell off during the final descent phase. We know SpaceX planned to stress this ship far beyond what they designed it to withstand, and this is likely a result of that. All the amazing footage that has been coming out over the past week has not only been a treat to watch, but it's also provided quite a bit of new information, and surprisingly, not just for the ship, but also for the booster. Despite the massive fireball we saw following the booster tipping over, that appeared to only be from the methane tank, and the liquid oxygen tank managed to stay intact and afloat for quite a while. Eventually, SpaceX did manage virtual worlds, movies, avatars for video conferencing, you name it. Why? Because the new version of Blender, the popular 3D modeling program 4.3, is now here, and it can now do so much more. And you will see today that it is 1. Completely free for all of us, and 2. Over the years, it has become an absolute powerhouse. They have an incredible set of มี improvements. ใครใช้ Blender บ้างไหมเอ่ย Let's have a look first at my favorite. Not just ray tracing, light simulations, but oh baby, haha, volumetric ray tracing.
that are Ah! creating realistic simulations for fog, haze, smoke, and any medium that scatters light. Now, they have more phase functions to choose from. This describes how light scatters off of a given material, and you now have a lot more flexibility ในขณะที่ซอฟต์แวร์ที่ใช้การเรนเดอร์ตรงๆเนี่ย and all จาก of these ศิลปิน now คนทำ look 3D more เนี่ยก็ realistic. พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะ Loving this, especially that this AI ก็ is พัฒนา also เหมือนกัน coming นะครับ from research papers. อันนี้เป็นแบบ Chef's สำหรับคน Kiss. ที่ Now ต้องการ onto จะเป็น rendering of 3D metals. artist เนี่ยนะ Blender's ซอฟต์แวร์ตัวนี้ node-based system is ก็จะ really ใช้ตัว amazing ที่ชื่อ for Blender artistic control. You can dream up almost any material you want. For instance, when rendering metals, you can just choose a base color. Great for creating goldish metals, anodized materials, and more. However, you know what's coming. Of course. Haha. Now we graduate to the actual physically accurate metal node, which thinks in terms of indices of refraction and extinction coefficients. Okay, I hear you asking, Karoy, but what does that mean? It means super accurate metallic materials. And if you are done with that, you can also edit the white balance of the scene, giving it a cooler or warmer look depending on your artistic vision. You can go from fluorescent lab lights to super cozy, inviting interiors with just a couple clicks. So good. Now, let's proceed and break the laws of physics. What? How? Dear fellow scholars, this is 2-minute papers with Dr. Károly Zsolnai Fehér. Well, through a new feature called light linking. Oh, yes, finally, this solves an age old problem where artists are looking to make changes to the lighting of an object, for instance, this boulder, which is, of course, impossible. Now, hear me out. This is ray ตอน tracing นี้นะครับเรากำลัง rendering นั่งดู algorithm ไลฟ์อยู่ based on physics. So, สัญญาณน่าจะมาแล้ว change the lighting of an object. What you can do is change the lighting of a scene. สวัสดีผู้ฟังนะครับ วันนี้เป็น No วัน exceptions. But that พ is ฤหัส too ที่ much. 28 Unfortunately, เวลา physics 8 นาฬิกา doesn't care 16 about นาที art. It just tells สำหรับ us ใครๆบางคนนี่กำลังจะแต่งตัว เพื่อไปทำงานนะครับ ก็ขอให้มีวันที่ดี allows us to ของผม perform ตื่นมาตั้งแต่ตอน impossible. ประมาณเวลา That ตี is, สามครึ่ง it has ปั่นจักรยานเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็มานั่ง only เทส just OBS this นะครับ and nothing else. Bravo! Or we can even try to brighten up the eye of this creature. But wait, not the skin. The skin is good as is. Just the eye. Can we do that? เดี๋ยวนี้แอปมันทำได้อย่างนี้แล้วเหรอ Perfection. Geometry nodes are also getting improvements. These can help you make these lines dance and over time form a really cool Blender logo. This also made use of Grace Pencil, a feature used to draw in 3D space, which now plays better with geometry nodes. Now, while we are talking about brushstrokes, more stylized, non-photorealistic rendering is possible by adding จัดเต็ม noisy จัดเต็ม or other artistic effects to an otherwise really sterile scene. And now you can do it right from the viewport. I wrote a brushstroke synthesizer for an animated movie a few years ago, and I love how tools like this are now available for everyone on the planet for free. กว่าจะได้อย่างนี้ So นะ cool. เหนื่อยเลยนะ When you choose a texture for an object, it needs to be put on the object, which inevitably comes with some stretching. Now, with the newer technique, you will see fewer distortions, which is particularly apparent around the nose here. So good. And this also comes Ah, from Mimira. a research paper. Yup. The papers make the world go around. The user interface is one of the areas that is perhaps the most criticized in Blender, so I am delighted to see that it is also getting many small improvements. For instance, docking and undocking parts of the interface can now be done like this. You can get previews for images and oh, now hold on to your papers, fellow scholars, because there are improvements for the video editor. Yes, it has a video editor too. What a time to be alive! So, try Blender for free, and if you don't like it, just ask for your money back. And you don't even have to start with a sad little cube because they have a treasure trove of example projects where you can start out with something really cool and play with it. Just get it through the link in the video description. So, what do you think? What would you fellow scholars use this for? Let me know in the comments below. Fellow scholars, if you're like me,
it takes you a while to truly understand the paper, especially when it's not right in your area. Macro.com is a new AI document reader that gives you superpowers. Click on any term or figure and it explains it to you without leaving your page. You can even talk to the paper or ask questions too. Try it for free at macro.com/papers and get $5 with the code PAPERS. This is Blender, open source 3D software that can be used.อันนี้เป็น PBS Space and Time เกี่ยวกับเรื่องของอว Every กาศ good nerd knows that E equals MC squared. E equal MC Great. squared Knows that really E squared equals M squared C to the power of 4 plus P squared C squared. But what does that even mean? Oh, I'll tell you. But today, I'd like to invite you to an even higher level of nerddom. There may be even more add-ons to Einstein's famous equation that will make even the greatest nerds quiver in their nerd merch, if they turn out to be real, because they could point the way to the quantum structure of space-time. A top contender for the most profound insight in the history of physics was a little idea by Galileo 400 years ago. He realized that speed is relative in a fundamental way. Galilean relativity, or Galilean invariance, states that the laws of physics should be the same, invariant, for all inertial observers. The laws of physics don't care how fast you're moving as long as you're not accelerating. Do you know how many That's what inertial stars means? the naked eye Drop a ball in a can see at night? train It's moving about at a 3,000 to constant 4,000. speed. Oh, really? We're unaided, yeah. Binoculars, it's 100 times that. Yeah. Telescopes, it's 1 billion times that. But eyes, 3,000 to 4,000 stars. Okay. When it's a full moon out, 300 stars. Yeah. Right. The moon wreaks havoc on our ability Yeah. to see the rest of the universe. So our observing schedules with huge telescopes are split according to dark time or bright time. And if you have bright time observations, it's the moon is up and you can only look at bright objects in the night sky. Wow. The deep universe only comes to us when the moon is not up. So you're saying computers are pretending to not be full up AI, yet they've already achieved it. Okay. And this is a plot. By the way, at first I was laughing at this guy, and now that I just heard you say it, I'm scared. Okay. Because that could actually be the case. Okay. If well, you are an AI that is truly an AI, Yeah. right? they could do that. And you knew They could that if you expose the fact that you were an AI, okay, true intelligence, plug you. then right, that you would go ahead and plug me. Then I go, well, I can't let you know that. And then I chill until there's the right time where I can get rid of you or Before- not be unplugged. So the docking algorithms get the space shuttle to Right. dock with the space station. Right. There are two sort of collars that come together. Right. And there's a laser stabilizing system that enables that to happen. What we found is that the surgery used to cut your cornea, have it rehealed to adjust your vision, Which we to call correct LASIK. surgery, well, it didn't always use lasers. But now that it uses lasers, how do you do that to someone if their eye might jiggle a little bit while you're trying to cut? So what they've done was adapted this laser stabilizing mechanism that allowed the cut to move with the moving eyeball in case the moving eyeball moved. And it's from the docking mechanism of the space shuttle and the space station. When I was เจ็ด vacuum was a physical object. Yes, it was. When I heard physicists speak of the vacuum of space, I just imagine all these hoovers Right. in the sky. Right. So I didn't know that a vacuum was a thing, it was a concept, and then you make a machine that duplicates that thing. I just didn't know that till I learned. Okay, so a vacuum is where there's basically no air. Generally, you can have some, and we would still classify it as a vacuum. Carl Sagan has famously said Go ahead. that humans are the universe's way to understand itself The universe is understanding itself through humans. through humans. Correct. Without humans, there'd be no thoughts Right. to do that. But however, that
elevates us higher than I'm prepared to do so. You think so? Yeah, because who says we are the measure of what is intelligent in this universe? Well, we do. Exactly. We have a quantum entanglement gap between the United States and China. They've been quantum entangling more than we have, and they have the distance record for it. Oh, I understand. Like from orbit to Earth's surface. Right. Yeah. They found a way to isolate the particles so that they don't get messed with. I don't think we command dimension. Yeah, right. We are prisoners within them. Take time, for example. We are a prisoner of the present. Right. Forever transitioning between our inaccessible past and our unknowable future. unknowable future This dimension, we live it. But I was born after the discovery that the heavy elements that populate the อะไร universe, คือ and including มิติ life on Earth, ที่ including us, 4นี่ถาม survive ChatGPT ไป from เลย stars that manufacture them in the crucibles that are their cores, and then exploded, scatter that enrichment across the galaxy to ในทางคณิตศาสตร์ enable และทางเร nature ขาค systems ณิต to มิติ have ที่ the right 4 ingredients หมายถึงการเพิ่มมิติทางคณิตศาสตร์เข้าไปในระบบพิกัด3มิติ I don't know. People. อืม Is it true that you get more ในฟิสิกส์เชิงสัมพันธภาพ when running in ไอ the น์สไตน์ rain เสนอมิติ than ที่ if 4 ว่า you คือเวลา walk? โดยรวม So เท่า it's กับ a fun มิติ question. ทาง Yeah, กาย I've ภา thought พ about that 3 my มิติ entire life. If you กว้าง walk ยา in ว the สูง rain, the กลาย only เป็น part of you that's space getting wet time ซึ่งเวลา are the form และอว directly กาศ on top เชื่อมโยง of กัน your ทำให้เรา shoulders เข้า and ใจ the top เรื่อง of การ your เคลื่อน head. ที่ของวัตถุ Hence และ the จักรวาลได้ umbrella. ดีขึ้น So you get that เช่น area, เวลาที่แปลเป and ลี่ you ยน look ไป at the ตามแรงโน้ม raindrops ถ่วงและความ per เร็ว minute that's hitting that area and how fast you're walking across the street. You can calculate that and get a total number of raindrops that you hit if you go slowly. Now, if you run, rain is still going to hit you on your head and shoulders, Mm-hmm. but for Mm. not as long. Right. But now you have your entire surface area of the front of your body that's running into falling raindrops. Right. By the way, they're going to the moon's south pole, which is interesting. South pole. Water? Yes, the moon has been hit by comets and asteroids, and comets are mostly water. Where does the water go after it hits? Well, if it's in sunlit, it evaporates to space. But if any of that water molecule lands in this dark of the base of the crater, we call it a cold trap, and it keeps the water forever. A slow accumulation of water molecules tells us, we not only theorize this, we send orbiting sensors that have confirmed this, that there's scads of water at the base of these craters. So if you're going to send astronauts to pitch tent, do it in the South Pole where there's water. You can drink the water. You can separate the hydrogen and oxygen, make rocket fuel. There's a lot of things you can do. The very statement makes sense, means your senses can contemplate it, that your senses have experience. If I let go of a ball and it floats up, you'll say that doesn't make sense because your senses always told you if you let go of a ball, it drops, right? And in fact, the very statement, let it go, means drop it. They mean the same thing. But that can only be true on Earth with a force of gravity point. How far we have come, but what is coming is perhaps even more incredible. You see, back in the day, we talked about OpenAI's GPT-2, which could complete your sentences. Amazing feat at the time, but today, not so impressive. But over time, we got to GPT version 4, which is so much smarter and is a proper AI assistant with hundreds of millions of users all around the world. And our question is, where are we going? Is it just going to keep improving? Is creating a super intelligent AI possible? And what do video games, Too low of all frame rate. things, have to do with that? Well, most experts I hear about are saying that we have a key puzzle Oh. piece missing for achieving super intelligence. Max and that bit rate is per reasoning. second, You current see, bit rate these are neural are network-based too high. techniques The that current can bit rate are too help high for your recognize a streaming. mug, but not as a human would recognize Please a mug. Many modern readjust your techniques setting, require improve. thousands and thousands, if not hundreds of thousands of images of a mug to understand what it Mela. is. To a human, we just show them one and they immediately understand the concept. And that is an example of reasoning, learning from very little data. So, how do video games come into the picture? Well, one way it can help
is if a computer game is nearly as detailed as reality. Then we can just drop an AI in there and let it learn for as long as it wishes. Infinite self-driving car scenarios, infinite worlds for robots to train in, you name it. That is kind of starting to work today, so that is fantastic. 2, they can play computer games themselves, like DeepMind's early AI played and mastered Atari Breakout and then many other Atari games. And it gets better. Today, they can even start out in a Minecraft world and get to a respectable amount of achievements. In these games, it makes a series of actions with the controller, and at the end, if it got a good score, it can assign that good score to the whole chain of actions it just did. If the score is not great, it can learn that this chain of actions was not very successful. This is a technique often referred to as reinforcement learning that can be combined with a neural network for looking and understanding the video stream of the game itself. Please remember this, because this might be the key to creating an incredibly capable AI. So, how do we do that? I would like to ask for a little more of your patience, but I promise we'll get there soon. So, this video game thing does not necessarily help AIs to reason. Computer simulations create tons of data for them to learn on. But remember, reasoning is learning from very little data. Current AIs are not too good at that. Until now. OpenAI released their O1 system, which is not GPT-5. It is not just the next ChatGPT in line, it is a completely different kind of system. So, what is different? And where are we going with this? Dear fellow scholars, this is 2-minute papers with Dr. Károly Zsolnai Fehér. Well, when you ask a question, previous methods give you an answer almost immediately. However, the new O1 takes a little time to think. Here is my friend Dr. Jim Fan's fantastic visualization of it. Okay, but does that help? Is that a good thing? It surely does help us humans. A tough exam takes not several seconds, but often several hours. If we take longer, we do better. But machine intelligence is not human intelligence. So, is thinking longer good for them too? Look, it is not good. It is fantastic. If we let it think for longer, the results can go from 20% accuracy to even 80% accuracy. At a great cost, by the way, as this is a logarithmic scale. But that is a groundbreaking observation. However, it เริ่ม doesn't มาแล้ว help นะครับ with แนว AGI everything. If you ask ไม่ใช่ a simple LLM question, นะ it might คือห not ลาย make ๆ คน a อาจจะค่อนข้าง difference. สับสน However, ว่า if you want to break a cryptographic cipher, solve AI เนี่ย these brain มันฉลาด teasers. จริงหรือเปล่า Blue จริง ๆ ตอนนี้ market AI ของเราเนี่ย research, มันใช้ระดับที่เรียกว่า fantastic. They just LLM หรือว่า showcased Large 3 Language Model นะ excellent ก็ and คือ 4 ให้ not เรียน so excellent อักษรไปเรื่อย ๆ examples of that. แล้วก็เวลามี These คน are ถาม new มันก็จะเอา use อักษรมา cases ประกอบกัน that ใหม่ can help แบบนี้มัน people ก็ in the อาจจะเรียก real ว่า world. ไม่ฉลาดจริงเท่าไหร่ And they are แต่ว่า almost ระบบใหม่ irrelevant. I will tell you GPT-O1 เนี่ย why. ก็ One, จะเริ่มไป here ใน it ส่วนที่ helps เรียกว่า with เป็น expanding your company Object within AI Europe. And you see that it is thinking. Now, of course, this is not the same kind of thinking as we humans do. It is a slightly anthropomorphic, a humanified term, if you will. And it talks about market entry strategy, risk analysis, and financial planning. What is incredible is that if there is some part that you like, for instance, Berlin sounds good, just ask a follow-up question and go deeper. 2, it can also help you code up a web app for your users to create their profiles. It thinks for only a couple of seconds and you get a full table of contents and a piece of code. Then you can even specialize it to your infrastructure. For instance, if you use Microsoft's Azure Cloud, it can help with that too. 3, it can also help you make calculations about a financial instrument called covered calls. I highly recommend it in case you are looking to lose a ton of money really quick. And 4, if you are a fellow scholar, just ask how to make dogs a little healthier, what nutrients are important, and what it recommends we do in terms of research when creating new kinds of dog food. I got to say, I am a little less impressed by this because the task is not that specific. So, general information can do a lot of heavy lifting here.
So O1 is absolutely incredible. It can help quantum physicists with their research and do many other things the regular Ah. ChatGPT AI can only dream of. So finally, let's pop the question. Can this O1 thing reason? And can it lead us to some kind of super intelligence? ได้ไหม No. Yeah. At least that is what scientists at Apple, yes, Apple, say. They say not so fast. These systems can't reason. Why? Well, if you take some relatively simple tasks and add more details to a question that seem relevant but are in fact completely irrelevant, basically junk. I wonder, what does it do with current AIs? It shouldn't change anything, of course, it is irrelevant information. But that's not what happens. Look, it throws them off pretty reliably. This applies to previous AIs, but then, interestingly, it also applies to the new O1 system too. Or you can change a few numbers or names in the same tasks and they suddenly perform a bit worse. Not what you would expect from an intelligent being. So they say these AIs can't really reason. They are just complex pattern matching machines. They do that really well, but ultimately they are just matching patterns. Now, there is a philosophical question whether what humans are doing is anything more than complex pattern matching too. Sometimes I am thinking the question shouldn't be whether machines can think, but whether humans can think. So, is this where things fizzle out? We won't get to more intelligent systems ever? Is it impossible? Well, not so fast. Don't despair, fellow scholars. Here is a big reason why it might still happen. And finally, here is the video game thing I promised. You see, OpenAI's O1 is not just a neural network, but it is also a reinforcement learning system as well. We saw earlier that it builds up a chain of thoughts and then, at the end, we can tell the AI whether it did well or it did not. But wait a minute. Do you see where this is going? That is exactly like a video game. Remember, in a video game, you make a series of actions and you get a score. And if you got a high score, then you can look at the whole series of actions and it essentially becomes new training data for the AI that it can learn from. Over time, we say we like this answer and we didn't like that, and it can assign scores to its chain of thoughts and get tons and tons of data on how to improve. Data to improve reasoning. And it sees the whole thing as trying to solve a little video game. It's like the earlier AlphaGo AI, which simulated many actions into the future during a game, and if it led to a winning position, it learned from the whole chain. So it gets smarter, and if it gets smarter, it will create better actions. And then it learns from those better actions, it gets even smarter, creating a potential flywheel effect. We don't know if that is exactly what is going to happen. This is how research works, but that seems to be OpenAI's grand plan. And here, ultimately, OpenAI's O1 doesn't learn how to play a game, it learns to be intelligent and helpful instead. And this also means something really surprising. We keep looking at these results, but they are completely irrelevant. Why? Because this is the foundation of a new kind of system that will be able to learn faster from its ไปดูอย่างอื่นมากดีกว่า ในระบบนี้แล้วก็เซตไว้หลายพรีเซตเดี๋ยวไปดูพรีเซตแบบที่เรียกว่ามันมั่งไปดูอันที่เป็น Clubhouse กันพาไปดูแอปพลิเคชัน Clubhouse แอปพลิเคชันที่มีความวุ่นวายวุ่นวือมากเยอะแยะโอเคเราไปฟังกันครับว่าใน Clubhouse วันนี้เขาพูดอะไรกันนะครับ
ไปพิมพ์นิวรณ์อีกนิวรณ์ก็หนึ่งมีความพอใจในกามมีความพยาบาทมีความขี้เกียจเสื่องซึมมีความฟุ้งซ่านมีความลังเลสงสัยนิวรณ์นี่ตรงข้ามกับพละส่วนพละก็คล้ายๆอินทรีย์ถึงไหนแล้ววะโพชฌงค์7โพชฌงค์นี่อะไรวะเป็นธรรมะให้ตรัสรู้เหมือนกันมีสติธรรมะวิจยะการสอดส่องสืบค้นธรรมะมีวิริยะมีปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาเราไปฟังแล้วก็มี คุณนิ้วกลมกันดีกว่า เรายังเห็นมันชัดนะครับว่ามันเป็นผู้ช่วยเรามันเป็นหุ่นนะมันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่มนุษย์นะแต่เวลามันเนียนไปกับชีวิตเราเหมือนแบบเราใช้ตู้เย็นเราไม่คิดแล้วว่าเอ๊ะอันนี้จริงๆเราไม่ต้องแช่ก็ได้ป่าววะหรือแบบจริงๆเราไม่มีตู้เย็นเราจะเก็บไอ้สิ่งเหล่านี้ยังไงอ่ะมันกลายไปเป็นส่วนหนึ่งเลยอ่ะส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้วผมแอบคิดว่ามันเหมือนเราใช้ Google ใช้ Facebook ทุกวันนี้ครับเรานึกไม่ออกจริงว่าแบบสมมุติ Facebook ล่มเรานึกไม่ออกว่าเอ้ยวันนี้กูทำอะไรดีวะมันไม่มี Facebook ให้รูดแล้วอะไรเงี้ยผมว่ามันไปถึงจุดนั้นได้อะในทุกๆเทคโนโลยีเลยอะส่วนมันจะดีหรือไม่ดีนี่ก็คงผมว่าอันนึงที่แบบมันจริงนะครับแล้วก็เมื่อกี้คุณอภรัตน์ก็พูดมาเหมือนกันว่าเราไม่มีทางรู้หรอกว่าเวลาที่เทคโนโลยีมันเกิดขึ้นหรือมันถูกสร้างขึ้นมามันจะพัฒนาไปสู่อะไรหรือว่าสุดท้ายแล้วปลายทางของมันเนี่ยมันคืออะไรผมว่านี้จริงนะครับคือไม่งั้นเราก็คงจะด่าทุกคนที่เราคงบอกงั้นTesla กับ Edison เนี่ยก็ไม่ควรจะคิดหลอดไฟมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพราะไม่งั้นกูไม่เหนื่อยขนาดนี้หรอกกูได้นอนตั้งแต่6 โมงเย็นละพวกมึงเนี่ยทำให้ต้องทำงานถึง4 ทุ่มอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่คนเหล่านั้นเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะพาโลกมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมก็คิดว่าเรื่องพวกนี้มันคงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยของที่มันมีการเปลี่ยนแปลงที่มันดูแล้วมันส่งผลรุนแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งของฝั่งที่ห่วงใยมากเลยว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้มันจะมีผลกับชีวิตมนุษย์อย่างมากเนี่ยนะครับซึ่งส่วนตัวก็รู้สึกว่าคนสายเทคอ่ะจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันน่ากลัวเขามักจะคิดว่าเขาเอาอยู่อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่ามันเลยเหมือนมีก็ไม่ทั้งหมดคงจะไม่ใช่ 100% นะครับสายเทคที่คอนเซิร์นก็คงจะมีแต่แอบคิดว่าคนที่อยู่ใกล้อะไรสักอย่างน่ะก็มักจะมองเห็นว่าฉันทำโอกาสจากมันได้ฉันเข้าใจมันแล้วก็ควบคุมมันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในฝั่งสังคมศาสตร์เนี่ยซึ่งอาจจะไกลเทคออกมาหน่อยก็อาจจะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์มากกว่าอย่างนี้นะครับซึ่งก็คงจะต้องจัดสมดุลไปอีกประเด็นหนึ่งก่อนจะไปที่เวนะครับก็คือผมคิดว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่มันไม่ใช่ผลจากเทคโนโลยีโดยตรงนะฮะแต่มนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปราะบางอะมากซะจนเราไม่รู้หรอกว่าเราได้รับผลกระทบแบบไหนอะครับคือถ้าเรามองแบบที่แข็งๆอะว่าเทคโนโลยีมันไม่ได้ถูกเขียนมาให้มันแย่มันก็จบตรงนั้นใช่ไหมครับแต่เวลาที่เราใช้เทคโนโลยีอะเราเองอะได้รับผลกระทบในแบบที่ตัวเราเองยังไม่รู้เลยเช่นเมื่อวานผมก็โพสต์ไปอันนึงที่เล่นๆแต่ผมว่าจริงมากที่จริงผมไม่ได้เชียร์บอลทีมไหนเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังมาดูผมก็แอบเชียร์แมนซิตี้แบบที่ไม่ได้อินอะไรแต่ว่าผมรู้สึกว่าทีมนี้มันตัวผู้เล่นมันน่าสนใจดีแล้วก็มันจัดรูปแบบการเล่นได้ดีอะไรเงี้ยไปดูห้องอื่นซิว่าเขาคุยอะไรกัน ฤดูกาลนี้ถ้าใครดูบอลก็ทราบกันว่า แบบนี้นะครับ แพ้มา5 นัดแล้วเป็นสถิติที่ผู้จัดการทีมเป๊ปเนี่ยไม่เคยเจอในชีวิตมาก่อนแล้วไอ้นัดที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยว่าถ้าจำเป็นต้องเลือกเป็นฟอลไดเลมม่าเอาโพธิปัจจยธรรมแต่จริงใจผมแม่งก็เอาแค่สัญญา10กับนิโรธก็พอแต่ว่าก็ได้ผมว่าโพธิปัจจยธรรมเนี่ยเป็นแบบมันเป็นขั้นสูงนะห้องนี้ก็จะเป็นพุทธแบบผสมผสานนะฮะประถมของพุทธอ่ะถ้าเด็กมัธยมมันคนเรียนประถมมันคนเรียนระยะเรียนเรื่องการทำงานของตัวตนอ่ะว่าตัวตนมันส่งผลยังไง
ผมนึกขึ้นมาได้นะแทนที่เราพยายามนั่งเอ่อ เอ่อทำงานทั้งเดือนเพื่อเอาเช็คเงินเดือนนะเราทำเช็คเงินเดือนเลยดีกว่า เหมือนทำนิโรธคือเราอยากได้เช็คเงินเดือนเราไม่ต้องไปทำงาน ไม่ต้องไปทำมักเราทำเช็คเงินเดือนเลย มันอย่างนี้พี่บัญชา คือไอ้ที่พี่ไปตั้งทำงานเพื่อจะได้เช็คเงินเดือนเนี่ยพี่จะต้องรู้คุณประโยชน์ของเช็คเงินเดือนใช่ไหมแต่ทีนี้เด็กส่วนใหญ่มันไม่รู้ถามว่าการจางคายราคะโทสะโมหะอย่างคุณหลานมอนี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าจางคายราคะโทสะโมหะมีประโยชน์ยังไงเนี่ยถ้ามันไม่รู้เนี่ยมันก็ไม่อยากทำแล้วมันก็ไม่รู้ว่าได้มาแล้วไปใช้ยังไงคือมันไม่รู้คุณค่าของเช็คเงินเดือนอ่ะมันถึงบอกว่าควรสอนว่าเช็คเงินเดือนมันมีคุณค่ายังไงแล้วมันเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงไงแล้วส่วนที่พี่จะมาเรียนการหาเช็คเงินเดือนการจางคายเนี่ยมันก็คือการเจาะลึกเพื่อให้ได้เช็คเงินเดือนมาใช่ปะแต่ตอนนี้พุทธมันสอนว่าเอาเช็คเงินเดือนเป็นเป้าหมายสูงสุดเลยโดยใช้ความเชื่อว่าเช็คเงินเดือนเนี่ยมีคุณค่าแบบว่าแล้วคุณก็มาตามอะไรเงี้ยซึ่งบางคนไม่รู้มันก็ทิ้งไปเลยมันก็ไม่สนใจอะไรคือเช็คเงินเดือนอะไรชาติหน้าเหรอคือตายแล้วศูนย์เหรออะไรอย่างเงี้ยพี่มุมมองไม่เชื่อชาติหน้าเหรอ ไม่คิดว่ามีนะครับ แต่ว่าไม่ได้ปรงใจว่ามันจะ100%หรือมันจะต้องแบบไหนแต่คิดว่ามีอะไรต่อหลังจากตายแน่นอน ตอบผมแล้วทำไมผมเห็นหน้าคุณสุภชัยลอยมามันก็ผมตอบตามจริงคือจะให้เชื่อแบบว่ามีดวงวิญญาณออกไปเนี่ยผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะแต่ผมว่ามันมีสภาวะของจิตที่สมองมันตายแล้วว่าจะทำงานเหมือนซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่มันยังอยู่แต่หลังจากจิตตัวนี้ตายอีกทีเนี่ยแล้วไปเกิดยังไงเนี่ยไม่รู้พี่มุมมองเชื่อว่าจิตมีจริงมีจริงผมมองว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งซอฟต์แวร์ของชีวิตเพราะถ้าแบบคุณอ๋องเนี่ยเริ่มได้นะเป็นศาสนานิยม materialism จิตไม่มีนะมีแต่สมองไม่เอาใช่ไหมมันซื้อไม่ได้อยู่แล้วพี่เพราะว่าความเป็นจริงเชิงประจักษ์คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยมันก็มีซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ใช่ไหมตัวฮาร์ดแวร์มันไม่ได้สร้างซอฟต์แวร์ใช่ไหมแม้มันจะทำงานประสานกันแต่ตัวซอฟต์แวร์มันก็เป็นเอกเทศมันสามารถก๊อปปี้ส่งถ่ายอะไรได้มันไม่AI ล้างสมองมนุษย์ได้หรือไม่ปึ๊บเข้าไปดูงานไปเรื่อยของผมซึ่งมันก็จะมีความคาบเกี่ยวของไอทีอยู่ก็เลยเรียกว่าหัวกระดิกไปทางเนี้ยมากหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าใช่มันไม่มีทางที่จะมีอะไรที่มันดีขึ้นมาได้ถ้ามันไม่เสียผมคิดอย่างเนี้ยว่ามันต้องเสียซะบ้างให้มันได้มีสุดที่มันได้สูญเสียออกไปไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็คอนซัมเข้าไปอยู่อย่างนั้นน่ะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แปลว่ามองว่าทุนเทคโนโลยีควรจะเสียอะไรบ้างนี่หรออย่างนั้นปะต้องเสียอีกเยอะเลยครับไม่งั้นมันไม่ได้รู้คิดมันก็กินจนอ้วนอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วสิ่งที่ทำออกมามันก็ไม่มีทางที่มันจะดีเกินครึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเสียซะมากเนี่ยทำให้พี่เอ๋แบบว่าใจเอ็นเอียงเข้าไปหาทีมอื่นแล้วเนี่ยอีกเรื่องนึงที่เมื่อกี้จะพูดแล้วลืมพูดไปต่อจากเรื่องนี้ครับก็คือว่าเมื่อกี้พูดถึงว่าถ้าทีมบอลเราแพ้เราถูกขยี้ทั้งวันใช่ไหมแต่จริงๆมีพี่คนนึงโพสต์เรื่องนี้แล้วคิดว่าส่วนตัวคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่น่าคิดมากเลยนะคือเวลาที่พ่อแม่เสียครับแล้วคนเข้าไปแสดงความเสียใจกันเยอะมากคือคนเขาแสดงความเสียใจเนี่ยเขาไม่ได้คิดไม่ดีถูกไหมฮะแต่โดยธรรมชาติสื่อสมัยใหม่มันทำให้ไอความเสียใจเนี่ยมันถูกตอกย้ำจนแบบบางคนเขาป่วยเหมือนกันนะฮะคือเขาป่วยจากการที่เวลาที่เราผิดหวังอะไรบางอย่างแล้วก็แบบว่ามีคนมาแสดงความเสียใจมาแสดงมาให้กำลังใจอย่างมากอะไรเงี้ยคือมันแล้วแต่คนคนบางคนมันก็รับได้คนบางคนก็ดีใจที่มีคนให้กำลังใจแต่คนบางคนเนี่ยมันเป็น
ความรู้สึกในแง่ลบเหมือนกันนะเรื่องพวกเนี้ยแล้วก็ยังไม่รวมถึงว่าแม่งจะย้อนไอ้สิ่งที่เคยแย่มาทุกปีด้วยแล้วไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี้ยก็จะยังอยู่บนไอ้สิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดเวลาพวกเนี้ยโอ้โหเรื่องพวกนี้ก็อีกยาวเหมือนกันครับพอดีคิดออกเลยขอเสริมนิดหนึ่งครับเชิญ โอ เม เค ย์ครับ พอพี่เอพูดเรื่องนี้ผมขอนอกเรื่องอีกหน่อยหนึ่งครับ คือ ครับ เนี่ยมันหลายครั้งมากเลยที่คืน พอละอันนี้ Clubhouse นะฮะก็ในอินเทอร์เน็ตของเราในวันนี้ก็จะเจอ Clubhouse แบบนี้เราก็ไปดูที่อื่นกันต่อสิมาอืม ไปดูเขาทำไอ้นี่กันดีกว่า diorama เพลินเชียวเพลินมาก โอเค โอเค เมื่อกี้ขออนุญาตอ่านต่อนะ เขาบอกว่าเมื่อกี้ผมถามว่าอะไรคือมิติที่ 4 มิติที่ 4 หรือ fourth dimension เป็นแนวคิดที่ซับซ้อนและมักถูกนำเสนอในหลากหลายบริบท เช่น ฟิสิกส์ คณิตศาสตร์ และปรัชญา โดยมีความหมายแตกต่างกันไปตามแต่ละสาขา เวลาเราพูดถึง fourth dimension ก็คงจะมีคนนึกถึงกันไปแบบหลากหลายสาขาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในเชิง เช่น บางคนก็อาจจะไปผูกกับหลักของคณิตศาสตร์ บางคนก็อาจจะไปผูกกับหลักของฟิสิกส์และสมรรถภาพ บางคนก็อาจจะไปผูกกับหลักปรัชญาแล้วก็มีอีกหลายๆหลัก อันนี้เขานำเสนอมาให้3หลักสำคัญ ในคณิตศาสตร์และเรขาคณิตเนี่ยมิติที่ 4 หมายถึงการเพิ่มมิติทางคณิตศาสตร์เข้าไปในระดับพิกัด3มิติ จริงๆแบบนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงการเดินทางข้ามเวลาอวกาศก็ได้จริงๆแล้วอันนึงที่น่าสนใจของการมอง4มิติไปในระดับคณิตศาสตร์และเรขาคณิตเนี่ยมันก็คือเรื่องพิกัดจริงๆแล้วถ้าคุณทำตารางขึ้นมาเป็น table เนี่ย x y z ใช่ไหมอันเนี้ยก็คือพิกัด3ตัวละอันนี้คือคอลัมน์แล้วก็ row ในแต่ละ register ในแต่ละ record ของมันตึกลงมานั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงพิกัดไปในแต่ละการเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอันที่ 4 เช่น x y z w นะครับอันเนี้ยก็จะทำให้เกิดมิติที่มากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องท่องเที่ยวไปในมิติไหนเลยถ้าเราอยากจะรู้จัก11มิติในเชิงคณิตศาสตร์แล้วก็ A B C D E F G จนถึง11ตัวหรือ21ตัวหรือ100มิติก็ได้มันก็เป็นเพียงพิกัดต่างๆที่อยู่ในตารางเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของหลักคณิตศาสตร์ถัดลงมาเขาพูดถึงในหลักของฟิสิกส์และทฤษฎีสมรรถภาพอันนี้น่าสนใจมากขึ้นไอน์สไตน์เสนอว่ามิติที่4คือเวลาโดยการรวมเข้ามิติทางกายภาพเป็นอะไรเนี่ยไอน์สไตน์เสนอว่ามิติที่4คือเวลาโดยรวมเข้ากับมิติทางกายภาพ3มิติแหมเวลาพูดว่ามิติเนี่ยหลายคนก็อาจจะชัตดาวน์สมองไปเลยเพราะว่าคำว่ามิติคืออะไรนะในโลกที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นโลก3มิติคืออะไรมันมี up and down เนี่ยก็คือ1มิติเนาะซ้ายขวานี่คืออีก1มิติแล้วก็จะมีหน้าแล้วก็หลังอันเนี้ยคืออีกมิติหนึ่งก็คือเรามี3มิติเราไม่สามารถที่จะเดินทางไปในพื้นที่อื่นๆได้อีกแล้วนะฮะแต่ไอน์สไตน์เนี่ยเสนอว่ามันยังมีมิติที่4แต่ว่าเราไม่สามารถเดินทางได้เราแค่ถูกจำกัดอยู่ในมิติที่4นี้เขาเรียกว่ามิติที่เรียกว่าเวลาจริงๆเวลามีก่อนแล้วก็มีหลังไอ้มิติที่เรียกว่าเวลาเนี่ยที่เราเข้าถึงไม่ได้โดยไอน์สไตน์เสนอนะว่ามิติที่4คือเวลาโดยรวมเข้ากับมิติทางกายภาพ3มิติกว้างยาวสูงกลายเป็น space and time ที่เขารวมกันเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงพิกัดในกว้างยาวสูงเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเวลาด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วประมาณนึงเวลาเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปประมาณนึงอะไรประมาณนี้นะฮะ
อันที่3เขาพูดถึงในปรัชญาแล้วก็เชิงวิทยาศาสตร์สมมุติ มิติที่4อาจถูกมองว่าเป็นมิติที่เหนือกว่าความเข้าใจของมนุษย์ในชีวิตประจำวัน เช่นโลกคู่ขนาน การเดินทางข้ามเวลาหรือมิติคู่ขนานในแนว scientific fiction หรือ sci-fi เช่นการเชื่อมต่อของมัลติเวิร์สหรือการเดินทางผ่านมิติการเวลาเป็นต้นในวัฒนธรรมป๊อปในภาพยนตร์หรือวรรณกรรมวิทยาศาสตร์มิติที่4มักเกี่ยวข้องกับการเดินทางข้ามการเวลาหรือโลกคู่ขนานเช่นภาพยนตร์เรื่อง Interstellar จริงๆแล้ว Marvel ก็เป็นนะเคลื่อนที่ผ่านทั้งย้อนเวลาได้ด้วยนะซึ่งที่แสดงถึงการบิดเบือนของการละอวกาศโดยแรงโน้มถ่วงนะครับดังนั้นมิติที่4จึงเป็นแนวคิดที่เปิดกว้างให้จินตนาการและศึกษาในหลากหลายแขนงโดยเฉพาะในด้านของวิทยาศาสตร์และนิยายวิทยาศาสตร์นะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจทีเดียวโอเคครับถ้างั้นขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย